Dai ni, hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 14, kaji 21 kaw na 26. Ngai hpe n tsawra ai wa gaw, nye a hkang da ai tara matsun ni hpe n hkan shatup nga ai. Nanhte na lu ai mungga chyawm gaw, nye a ga n rai, ngai hpe shangun dat ai wa a mungga rai nga ai. Ngai nanhte hte rau naw nga nga yang, ndai lam hpe ngai nanhte hpe tsun da ma sade ai. Ya kaw nna, Wa gaw nye a mying ningsang hte nanhte a matu hpyi karum ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat na ra ai. Dai Wenyi gaw nanhte hpe lam madun sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat ai lam na lu ga ai. Ngai hpe tsawra ai wa gaw, nye a tara ni hpe hkan shadik nga nna, Madu Yesu tsun nga ai. Karai a ga hpe madat ai wa hpe Karai Kasang tsawra nga ai. Karai Kasang gaw shi hkum shi a lam hpe tsun dan da nga nna, Karai Kasang gaw shi hkum shi a lam hpe tsun dan nga ai rai nna, ndai chyum mungga daw hta, Kawa Kasha hte Chyoi pra ai Wenyi a lapran kaw nga ai, tsawm htap la ai kanawn mazum lam hpe tsun dan nga ai. Madu Yesu hpe e tsawra ai rai yang, Kawa Karai Kasang hpe mung, nang ngai tsawra nga ai hte bung nna, Chyoi pra ai Wenyi a chyeju n-gun atsam mung, anhte a prat hta hpring tsup wa na rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu hpe e anhte a n-gup aga hte sha tsawra nga n mai ai. Shi hkang da ai tara lam ni hpe mung, hkan sa ai hte, madat mara ai hte, tsawra ra nga ai. Bai dai hta kaga, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, kasa ni hpe Madu Yesu tsun matsun mahkra hpe chye madat lu hkra sharin ya na ngu, ga sadi jaw da nga ai. Shing rai, anhte a prat hta Karai Kasang hte tsang gang ai zawn nga, hkam sha ai ten ni hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw ra ai chyeju hpyi la nna, grau grau ni htep hkra, sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut hkawm sa nga ga law.